Iyong konsentrasyon ay hindi magagambala. Importante rin na atin laging isipin, init ng ulo ay huwag pairalin. Bagkus, kaligtasan ng lahat ang siyang dapat unahin. Isang mahalagang paalala mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. This is a public service announcement. Public service announcement from PBS, Presidential Broadcast Service, at Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Makiisa sa makukulay na pagtatanghal at parada. Hatid ang saya para sa bawat pamilya. Selebrasyon ng kultura, sining, at pagkakaisa. Matutunghayan dito sa lalawigan ng Laguna. Samahan niyo kami sa pagdiriwang ng Anilag Festival. Anilag Festival. Anilag Festival Level Up 2026. Level Up 2026. Hatid ng Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Anilag Festival. Maging fuel efficient. Siguraduhin na walang bagahe na di kinakailangan sa sasakyan. Magmaneho nang wasto at iwasan ang idling. May savings ka na aabot sa 15%. This is a public service announcement from the Department of Energy and this station. Noong Setyembre 2025, dumaan ang Bagyong Opong sa Masbate. Giba ang mga silid-aralan. May mga batang handa nang pumasok, pero wala nang babalikan. Kapag nasira ang paaralan, hindi lang gusali ang nawawala, pangarap ang naaantala. Agad nag-utos si Pangulong Marcos sa DepEd, "Rebuild as soon as possible." Last week, bumalik ang Pangulo sa Masbate upang personal na tiyakin na ang ipinag-utos ay maayos na naipatupad. Ininspeksyon niya ang mga bagong classroom. Siniguro na ligtas at handa para sa mga bata. Sa loob lamang ng dalawang linggo, naitayo na ang Learning Continuity Space. Mabilis na tinapos at may warranty na 20 years. Matibay, maayos, maginhawa. Approved kay Pangulong Marcos. So we're building 89 in Masbate alone. Hindi lang gusali ang kanyang sinuri. Sa ilalim ng Learning Resources Program, may sarili nang libro ang bawat estudyante. Hindi na naghihiraman. Tig-isa na kayo. Mas masaya rin ang mga guro. Ayon sa utos ng Pangulo, pinabilis ang promotions ng teachers. Kailangan namin kayong tulungan. Kayo ang nag-aalaga sa mga anak namin. Sinuri rin ng Pangulo ang feeding program para sa mga bata. Good morning, boys and girls. Ilan ang papakainin niyo? 571 po ang identified beneficiaries. Sa buong bansa, halos 5 milyong bata na ang natutulungan ng feeding program. Mga classroom na mabilis na naitayo, mas maayos na promotion program para sa teachers, at masustansyang student feeding program. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Ang edukasyon, isa lamang sa mga yun. Noong Setyembre 2020. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, magandang afternoon, mga kasangkayan, and welcome ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Pan Tuesday nga edition. So, kumusta kita ngatanan? Kumusta iton aton mga kahampang yana nga oras? Labi na aton tikang pa kanina. Aton tikang pa kanina han kaagahon, ngada yana. Aton la gihapon na kaupod ha kahanginan hiton Radyo Pilipinas, Borongan. Sige, adi kita. Aton Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ini ngahaw hi Ate Daisy Lalosa Bilizar. Hanggang 6 o'clock kita. Ano man, kumusta iton iyo sa kamaghapon? Ada, ano, maupay la gihapon it aton panahon. Iton ngani nga, bisan kon mapaso, ano, iton nga mahangin la gihapon, mataghom iton huyop hiton hangin. Sige, kay kuno bangin na la ini ngada yana nga weekend. Tuesday na la iya, Tuesday na yana, no? Bangin na la kuno ini ngada yana nga weekend. Tapos yun, magpapaso na iton aton naman panahon. Pero maano man iton aton panahon, padayon iton aton pagkaharampang, ha? And kumusta man aton mga tikang ha opisina? Adton extended, ano, damo iton mga opisina ngay-an nga mga oras, abri pa. Diri kita makakasiring kumusta iton mga nagkaabot naton ira panimalay. Kasi kadak-an, ano, kadak-an, adi na pasado alas 6, iton iba ngani alas 7. Iton ira mga opisina, dara hiton nga gin-compressed, ano, adton work week, hin upat na la ka adlaw. Kay kadak-an hiton aton mga opisina ha pagkayana, amo in ngada na la hiton ka Huwebes nga adlaw. Pwera la iton Radyo Pilipinas, Borongan. Ngada na la hiton ka Huwebes, ano, dara hiton pagtitipid hiton aton gobyerno. So, mas maiha iton oras hiton pan-opisina ha pagkayana. Para didi hiton Huwebes nga adlaw, hanggang Huwebes na la hira pag Friday. Amo in wara na trabaho. Aton iba naman, work from home. Pero parehas la gihapon aton oras, ano, aton ira trabaho, aton 8 to 5. Pero diri ini api aton mga miyembro iton Philippine National Police, iton Philippine Army, iton sugad didi ha amon, although naibanan la hin pira daman ka oras an amon broadcast hours, ano? Kay ano daw la nga mahinay didi iton akon internet connection. Di man ada naka-connect hin iba. Hala, kukulawan ta la anay, ano iton kabutang hiton aton naman panahon. In the next pira ka oras. Bangin kay naka-DICT nga kuan. Pilipinas man iton koneksyon. Sige, medyo mahinay la. Sige, sige, basta abrihan ta na aton pinakahiluag nga dance floor hiton bug-os nga universe. Dance floor hiton Ballroom ng Bayan and more. And I hope may-ada pa niyo energy, bisan napuno hin trabaho han kanan yana nga adlaw. And bisan pa, aton daman dida mga kasangkayan nga adto pa hiton ira tagsa-tagsa nga mga opisina, magandang afternoon. Aton mga tikang ha lawod. Ano daw la, kumusta? Hirarayo pa ba kamo? Naapong pa ba aton iyo gasolina? Ano kuno ate nga naapong pa ba? Iton ba nga, syempre, nagtitipid na, ano, hiton gasolina, iton ba nga adton imo budget para hiton gasolina ha pagkayana, diri na gihalaba iton apong, diri na harayo iton apong, ano. Sige, basta ita, aton na la yana kailangan talaga buhaton. Adton pagtipid, ano. Waray talaga iba, asya la. Tapos pagplano hiton aton ngani mga lakat. Ngatanan ha aton, ano, naabat hiton epekto. Daan na ngani kuno ati makuri, ano? Aada pa iton. Sige, magandang afternoon hiton aton temprano nga kapartner yana nga oras. Ala, hin-o iton aada? Jerly Ladiao Guerra, hello ate, greetings la. And happy, happy birthday kan Marlene Ladiao Guerra. Sorry, waray pakauli ngada. Kay ano nga waray ka makauli? Ha Binuangan, ayaw na pagtampo kanim ate, greet la duman kan Tatay Jimmy, Nanay Marites Guerra nga aada hira ha Binuangan. Sige, mga nagbo-birthday yana. Ato na la duman i-greet, ano? Pag-urusaon ta na la. Mga ka-birthday ni Marlene Guerra. Adi aton amon pahalipay ha iyo. An hin-o daw la iton ka-birthday ni Marlene yana? Zalde Ladrillo, happy birthday. Adi na hi Ate Marlene, yana iton birthday. Daniel Baldono Jr., happy birthday. Uy, yana, ada man ito niya birthday. Ate She, it's your birthday today. Malipayon nga kumpleanyo. And also Mitch Kial, happy birthday. Didi ha Eastern Samar, ito nira admin. Dading Sugalan. Kuya Dading, happy birthday. Ma'am Liza Abuda, happy birthday. Uy, adi gihapon hin parak nga nagbo-birthday na Sir Toto Cervales, happy birthday. And akon naman BFF, an high school, Lidisma Mingoria, belated happy birthday. Magka-birthday kami han March 15. Sige, tanan nga nagsasilin-urog hiton ira kaadlawan, imbitara na la kami. Kasing unuhin pagkuman, an tinuod nga gugma waray katapusan. Sige, basta nagbo-birthday yana, March 17, 2026. Again, happy birthday tikang didi ha Ballroom ng Bayan and more. Enjoy your special day. And sana damo pa iton birthday nga imo igsalin-urog. And syempre, kinahanglan malipayon, magin mapinasalamaton. Manuel Mingolio, thank you for joining. Pati gihapon kan Lailani Sakmar, thank you. Thank you for reacting hadton aton reel. And hin-o pa ba iton aton mga ka-ballroom yana nga oras? Siguro diri ini hiya ragulan kanan yana nga saka adlaw. Aadi hi Marlon Andag, upay nga kulop, ate, didi ha Barangay San Gabriel, Borongan, watching from Novelita, Cavite. Ano at an balita tikang didto ha Novelita, Cavite? Parang may-ada ako nasagap nga balita, Marlon. Hala, kakalawan ko daw. Kasi ako na adto ipapakiana ha imo, pero parang gin-delete didi. About Novelita. Wara na talaga didi. Ay, adi, Novelita, Cavite. Marlon, adton fisherfolks didto, adton mga puro pangisda kuno ha Novelita, Cavite. Gidamo adton ira mga isda nga nadakop, tama? Didi hadton Domingo nga adlaw. Ngan ginhimo nira nga budo, ginhimo ba mga bulad? Tuyo, ano hadton na usa nga local fish delicacy. Syempre. No? Gidam-i kasi adton dinuot didto nga isda. So, ano daw la ini nga klase nga isda? Mga tamban ba adi? Basta gidam-i adton dinuot didi hadton Domingo nga adlaw, so ginhimo nira, ginbudo nira. Gin-asinan ba, ano, ginbulad, ginhimo nga bulad. So, iyan pala, ano, an akon ipapakiana ha imo. Maupay lugo, ano, sana dinhi aton sugad naman. An hin-o pa ito na ada? Mila Afable, magka-birthday ngay-an kam ni Arugay, Ate Daisy. Oh, belated happy birthday. Thank you. March 15. Kasi didi ha amon, ha DYES. Tutulo kami nga nagsususurunod hin birthday. An ika-5, hi Chief Tech Joey. Tapos, an ika-10, hi Ate Ruth. An 15 naman, an akon. Ay, look, may papakian hit ak edad, ha? Sige, thank you, Mila Afable, for joining. Jerly, wara kasi nam service, ate, kay ginuupay pa kasi amon tricycle akon asawa. Asya nga waray kami pakauli ngada. Damo an pamasahe hin sumakay hin iba nga sasakyan. Mahal iton pamasahe, oo nga, no. Basta nga tanan gad, ano, naarungot ha aton. Kita nga manarakay, mga. So, gin-aayad pa adton tricycle. Oo nga naman, kailangan may-ada ka na la yana lugaringon para makatipid. Again, Manuel Mingulio, thank you for joining. Oo, ate, damo an isda hadton Domingo nga adlaw. Sana didi naman ha aton, ano, na dumuot. Waray pa ak didi, bihira la, ano, didi ha Borongan. Pero didi dapit hiton aton mga isla, danay mayda. No, pero hit yana, recent, waray. Yana an aton oras, mga kasangkayan, 26 minutos na an nakalabay han alas 5 ha kulop. Ngadi naman kita hin mga importante naman, ano, nga mga notisya hit yana naman nga oras. Ano iton aton mga importante nga balita? Unahon ta la anay, may-ada kasi nawawara, ano, nga lalaki didto dapit ha Dolores nga ngada yana waray pa matatad-i. Nahulog ini ha dagat, dida pa han. Ay, kakulop la ngay-an. Dida han gab-i, kagab-i. Marlon Picardal Ribiche, 42 anyos, taga Barangay Trinidad, hiton Oras. Ano, nahitabo an insidente han mga alas 7 han gab-i. Tapos nagresponde hin madagmit adton rescue team, pero waray la gihapon hikit Rebiche tubtob ngada yana. So, iadi iton iya, kuan, iton iya litrato, ano, para naman it aton mga adi it ligid hiton kabaybayonan, iton mga nagre-reside, iton mga nagpupuyo, alayon pakikilaw-kilaw, ano, dida hiton iyo kabaybayonan. Bangin man la mahingada, bangin man la matalwas, ano, padayon kasi iton search and rescue operation. Iton aton naman na mga otoridad, tapos aton Philippine Coast Guard nagpagawas na hin notice to mariners, ano, pagsumat hiton mga mangirisda. Mga nagbibiyahe ha dagat nga if ever ira makit-an, kinahanglan nga tagan nira dayon hin bulig, ano, ngan syempre, dad-on ngada hiton aton naman na mga otoridad. Ano? Bangin man la may-ada makakita. Iadi iton iya litrato. Ngan ini naman nga notisya, tikang ini, ini nga notice advisory, tikang ini ha Philippine Coast Guard. No, kay wara pa mahikikit-i iton nga nahulog. Kay ano daw la nga nahulog, no? Alexander Ignaliapit, upay nga kulop, ate, shout out la, my family. Old Manunka, Santa Rita, Samar. Yapit family, magandang afternoon. So, dida ha Samar. Santa Rita, Samar. Baa, dida Santa Rita, Samar. Hikamo daman dida, ano iton gikukuri iton dalan. Di ba? Hikamo dida iton maraot iton kalsada, pero padayon yana nga ginaayad hiton national government, pinaagi hiton Department of Public Works and Highways, and by the end of March, in kaulangan matuhay na iton hiya dida. Sana, ano, ma-improve talaga kay sige naman adton trabaho ton aton mga taga DPWH para magin mahamis na dida man iton biyahe hiton aton naman mga motorista, iton mga sasakyan nga naagi dida. Tipakadto ha Tacloban, adton Tacloban, tipakadi ha Catbalogan, no? Nga sobra hin kalubak-lubak. Maupay na la kay nakabisita ha aton an DPWH secretary para mapanginano adto dida nga lugar. No? Para magin mas swabe na iton aton biyahe. An patapod, before Semana Santa, sisiguraduon nga hayahay iton biyahe. Yana nga bakasyon. Kasi pag Semana Santa, kadak-an nagbabakasyon daman, ano, nangunguli ha mga probinsya. So, asya iton adton commitment hadton DPWH. An aton gobyerno, pinaagi hiton aton pangulo. Ano? Yun. So, Santa Rita, Yapit family, again, magandang afternoon and thank you for joining, Alexander Ignal Yapit. Joylyn, uy, adi naman, adton And an aton naman ikaduha nga balita dida, ha. An hiunong ini hin mga nagpapasarang yana hin mga peke nga kwarta. May-ada nahisakpan ha bungto han Dolores kakulop ata nga adlaw, kon diri ak nagsasayop, ano, nahisakpan. Mga may-adaon gad, kay imagine naka-SUV, sports utility vehicle, iton nga sasakyan nga marahalon. Ano? Tapos an ira binuhat, iginpipinalit hin kuan, iginpinalit hin talagudti la nga bugas didto han merkado ha Dolores. So, maupay na la kay nahikuan na, nahisabtan dida hadton tindera, igintimbre ngada hadton mga otoridad, yun, nahisakpan adton driver. Tapos adton ira mga pinamalit nga bugas nga nakada hadton sasakyan gamit naman adton peke nga kwarta. Ano? Pero adton iya mga kaupod, tutulo nga kababayen-an nagpakapalagyo, adton namalit lugod. Ini naman hiya, ini nga suspect naman, amo in gintra-try niya pag-arigloha. Ano? Pero waray ini tugot, syempre, adton agrabyado nga tindera, ngan hin, syempre, adton aton mga otoridad. Yada, asya it mga nagkapapalit iton. Gamit adton 1,000 pesos nga kwarta. Bill, 1,000 peso bill. So, hi kita, mag-ikmat kita, ha, iton aton dida mga tindahan. At least iton dagko nga mga tindahan, ano, may-ada nira way hiton diretso pagde-detect, ano, hiton peke nga kwarta. Ano iton hiya nga klase nga light, ano, nga Ibinubutang la dida, tapos nakikita kon peke o diri. So, hi kita naman, adton dida may-ada gudti la nga mga tindahan, beware! Nga hin may-ada na pa naman hadto nakadi kakulop nga adlaw. Kon diri ak nagsasayop, may-ada nag-post nga didi ha Borongan. Flower shop, ha Baybay 1. May-ada usa nga customer nga kinada, naka-white, naka-mask. Magkuan na kita hini, ha, nga mga nagpipinan-mask. Nga nakada hiton mga establishmento, it's either, di na la ak, bangin damat panikas, di ngani iton ba nga panggancho talaga. So, may-ada, no, kakulop ini nga adlaw for awareness, nakanhi na in ha Borongan, may-ada da man dinhi. No, pero waray pa ta ini ma-confirm hin di tikang naman didi hiton aton mga otoridad, pero may-ada na naton na nag-post sa social media nga may-ada nagpurba hin pagpalit hin bukad. Ay, uyasan an papaliton. No? 1,000 an kwarta, tapos 110 an cost hadton uyasan. Ay, nadali ngay-an ini hiya. Nadali ini didi nga kuan, flower shop ha Baybay 1. Kay nasiring didi, ano, nga naka-face mask hin black, nagpinangilaw hadton mga tinda, ngan may-ada niya kinuha nga kuan, nga worth 110. So, hinatag naman hiya hin 1,010 ngada hadton tindera para suklian hiya hadton 900. So, nasuklian hiya. Tapos kasukli ha iya, dagmit iton hiya nga ginawas. So, waray napaka-check adton bantay han kwarta nga iginbayad kay may-ada pa man iba nga customer. Tapos, dida na kuno han parehas gihapon nga oras, kakulop pasado alas 4, ano, nagsunod la. Naka-mask dada man, sinulod dada man, tipalit naman hin chocolates. Tapos, an iya naman kwarta, 1,000 gihapon. So, siniring na dida adton tindera, kay ira na namateryahan nga fake an kwarta, wara nira isurukli. Ano, tapos nagdali-dali da man. So, gin-check, ano, ginpa-check kuno dida hin usa nga remittance center, fake talaga. So, imagine, nagsasarang ata yana dinhi ha aton. Magin-ikmat kita, no? Labi na iton mga tindera, labi na iton mga naabri dida hiton temprano hiton agahon. Ay, bangin hira posible rumangop. Bangin ini mga urupod, ano, hadton nadakop didto naman ha Dolores. Kasi nagpakapalagyo an iba, no? Tag 1,000 pesos iton nga mga peke. No? So, nasiring iton aton mga otoridad, magin mabinantayanon kita, magin ikmat kita, para diri mabiktima hin sugad nga klase hin mga panggancho, ano? Alright, Joylene Casimo. Nasiring hi Joylene Casimo. Hello, shout out nga didto mga taga Barangay Baras, Borongan City, Eastern Samar. Thank you, Joylene, for joining. Mario Libril is watching. Damo nga salamat. And yes, kangina da man, ano, adton nasunog naman didto ha bungto han Dolores, nagresulta ini han kaparong da man hadton kuryente, tikang dida ha Dolores ngadto didto tubtob ata ha Jipapad, ano. Tapos nagsiring naman hi Engineer Bagon, adton manager hiton Esamelco North Area, nga kahuman hadton sunog, diretso nira gin-ayad adton naruba dida nga linya, and ginpasilitaran nira para dayon nga makabalik adton serbisyo elektrisidad. So, kailangan kasi iton diretso parungon niya da man, no? adton sunog kangina. Asya daman adto nagin cause, ano, han, ano pa daw la ini, power interruption ha northern part hiton aton probinsya kay kaulangan man daman parungon adton linya. And may-ada naapektuhan talaga nga linya han kuryente. No? Tapos naman, diretso pinanginano naman ni Mayor Zaldy Carpeso, ni Doctor Mayor, Mayor Doctor, ano, Zaldy Carpeso, adton mga nakuanan, nasunugan, nagpahamtang hiya hin ayuda, no? And nasusubo la hiya kay ini nahitabo, yana pa gud nga pagtigaman hiton Fire Prevention Month. So, hirot kita, no? Iton aton mga electrical appliances, labi na yana kay tika summer daman, ano? Pero ha ngatanan gad nga oras, iton ngani nga mga appliances nga kon diri gingagamit, i-unplug para diri takaw sunog, ano, kay danay nagreresulta daman it hiya hin pag-overheat. Pagkatapos, makakatipid pa ba hiton kuan? Makakatipid daman hiton elektrisidad, ano, kon diretso naton ginpaparong iton ngani nga aton mga electrical appliances. Labi na yana nga magmamahal iton kuryente. Bong Bilicario, upay nga kulop, Ma'am Daisy, watching from Marikina Youth Camp. Happy Ballroom ng Bayan and more. Ano man, kumusta iton iyo panahon yana didto Metro Manila? Didi ha aton, napakamaupay an panahon yana nga saka adlaw. Ano, iton ba nga mapaso hiya, pero aada daman inaabat pa adton mataghom nga huyop han hangin. Ano, bagan summer an aton saka adlaw kanina, pero adton hangin naman niya mataghom. So, ano naman an siring ha aton didi? Magdidiro-diretso ba ini nga mataghom nga hangin? Ay, naku, pati iton mga flights. Mamahal daman iton mga ticket hiton eroplano. Pagsakay hiton eroplano, dara hini nga tensyon didto naman ha Middle East. Amihan, posible na nga magtapos? Hay. Ibig sabihin, magmamapaso na, no? Kay siring hiton forecast monitoring, ano, posible nga matapos hiton amihan season hiton sunod nga semana o tinikangan yana nga weekend. O didi hiton urhi nga semana kuno hiton Marso. Ini na iton pagtikang hiton transition period, tikang hiton mataghom ngan mauran tipakadto hiton mapaso ngan mamara nga panahon. Kon matapos na iton amihan, paglalauman naton adton baa, mas kuan talaga nga adlaw. Sobra hin kamasirak, mapaso, no? Tapos, talagsa na la iton mga raot-daot hiton panahon, di ba? So, enjoy ta na la iton hibibilin nga mataghom nga mga adlaw, mataghom nga huyop hiton hangin. Dara kay mababalyuan na ini hin mapaso nga panahon, ano? Nagtra-transition na kasi tipakadi hiton summer. Alright, mga kasangkayan, uy, 41 minutos na nakalabay han alas 5, ha Taramdan Ballroom ng Bayan and more. Belina Baliete, thank you for joining. Pati kan Nining. Maupay nga afternoon. Pagsugat hin maharang nga missile. Diri nagsasarit anay. Magkadiaro pa man, ini nga gugma kon lus-ay. Bisan malipong makalilipay. Bisan pa yam sa kalikuan. And Frederick Balbabuco, magandang hapon, watching from Taguig. Thank you for joining. And Bong is watching from Marikina Youth Camp. And thank you for joining, Christine Joy Balbin. Ate Myrna Amboy Manggupit, watching from Hong Kong. Maupay nga kulop. Ay, Joylene Casimo. Shouting out. Mga taga Barangay Baras. And Jennifer Golmatico, humahabol, ha? Namasyada ada ini. Hello, te. Pa-shout out tikang ha Barangay Can-abong, Borongan. And may-ada na la kita 11 minutos ugsa mag-alas 6 ha Taramdan Ballroom ng Bayan and More. Ay, an aton daman mga estudyante, ano, didi ha syudad hiton Borongan. Labi na iton aton mga napasok, mga senior high school, ngadto naman ha college. May-ada na bag-o nga schedule para hiton libre sakay program hiton aton naman city government. Alayon pag-check didi ha Borongan City Information Office Facebook page para hiton bag-o nga mga schedule. Gloria Ramasta. Thank you, Gloria. Watching from DENR. Abri pa kamo yana, mga taga DENR? Hala, tagi naman kami hiton iyo work schedule, mga taga DENR. Para hit may-ada daman tuyo didi hiton iyo opisina. Kasi an amon sigurado nga bisan han hadi nga waray pa adton tension didto ha Middle East, may-ada na niyo hadto igini-implement, ano, nga 4-day work week, asay pa kuno yana, ate. Alright. Iton aton ngay-an kadagatan, ano, kuan yana, mabalod daman. Tapos, an dinhi ha aton, it makakaapekto localized thunderstorms. Maupay nga panahon, pero may-ada tigda nga mga pag-uran, di ba? Partly cloudy lang siya. Talagsa iton mga pag-uran, pero nakakauran ngani danay tigda, masulog, nagreresulta hin baha. Opo, ma'am. Work, work pa kami. Ano daw, mga taga DENR? Hanggang ano nga oras? Asya, ano, check la kon may-ada niyo dida mga kuan, may-ada pa niyo mga tuyho iton mga opisina, haros mga abri pa yana. Adton iba hanggang 7 o'clock, di ba? Pero waray na malalauman dida iton Biyernes nga adlaw. Annalisa Capones, maupay nga kulop, te. Greetings la, Nanay Arlene, Tatay Teofilo, dida naman ha Hibacong namamati yana. Hello po. Maupay nga kulop. Ay, kumusta ton aton barabri dida hiton mga kairayahan? Kag-upihi pagkinulaw, ano, hiton ngani nga mga yellow na iton rice fields. Aton iba, sige na iton bari, aton iba, di mag-iiha, magbabari na talaga. Oh, ibig sabihin, damo iton aton bugas, maupay na la kasi mahal na dadaman iton bugas. Padayon la pa daman nga namahal, ano? Ay, nasiring pa didi hi kuan, nasiring pa didi hi Annalisa, paki-greet daman ate kanda Kuya Joel ngan kan Ate Ina. Iton birilinan hiton amon motor. Ha Hibacong daman ata, no? Oy, aadi dadaman, pahimatngon bag-o la, red tide ngan paralytic shellfish poisoning, hain daw la ini dadaman. Iton mga apektado ngan diri talwas kaunon iton klase iton mga seafood. Okay, basar hiton pinakaurhi nga advisory hiton DA, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Yana la nga afternoon, ha. Bulletin number 6, lakip iton Matarinao Bay, hiton Eastern Samar, hiton kadagatan nga ha pagkayana in nahipapailarom hiton shellfish ban ngan local red tide warning hiton aton naman nasod. So, nagpapabilin, ha, nga may-ada red tide, igindidiri iton panguha hiton mga puruton dida ha Matarinao Bay. Tikang iton ha Hernani, tipakadto dapit ha Mercedes, no. So, ini nga pahibaro, abiso, posted hiton Department of Health Eastern Visayas yana nga adlaw, March 17, 2026. So, tikang gihapon ini ha BFAR. Ngan bueno, mga kasangkayan, our time is up. Dinhi kita nagtatapos sa pan-Tuesday nga edition, Taramdan Ballroom ng Bayan and More, March 17, 2026. Ngan, syempre, ha ngaran hiton amon station manager, Ate Ruth Rivera Abunda, admin officer, Kuya Razel Boboy Rubin, Chief Tech Joy Policarpio, ngan ako naging ka-partner, Engineer Alquin Baldonido. Ini Daisy Lolosa Bilizar, nasiring gid damo nga salamat, inyo pakig-usa, maupay nga kulop, and God bless everyone. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. An aton oras, mga kasangkayan, may-ada na la kita 4 minutos ugsa mag-alas 6 ngan para han aton mga balita yana. Balay ha Barangay 15, bungto han Dolores, naabo hin kalayo. Mayor Carpeso nagpahamtang hin ayuda. Usa nga pamilya ha Barangay 15 adton naabo hin kalayo katapos maugbaw an ira balay. An ira balay. Iginpahayag ni Mayor Zaldy Carpeso adton iya dako nga kasubo hadton nahitabo, dungan adton pagpahinumdom ha publiko nga mas makuri iton epekto hiton sunog kaysa hiton kawat, tungod kay abo na la iton nahibibilin hini. Nagpaabot liwat hin pagpasalamat adton mayor hadton madagmit nga pagresponde hadton mga bombero tikang ha bungto han Dolores, Oras, staff kan AVID ngan San Policarpo, pati na hadton mga volunteers nga nagbulig para diri dumako adton kalayo. Sumala kan Mayor Carpeso, adton nasabi nga sunog in usa nga masaul nga pahinumdom hit ngatanan, labi na yana nga gintitigamnan iton Fire Prevention Month nga nagsasagda nga magin mabinantayanon, labi na ha malinya hiton kuryente ngan iba pa nga pwede nga magin kawsa hiton sunog. Pulong niya, andam iton munisipyo bumulig ha ira pagbangon hadton mga naapektuhan. Ginkumpirmar liwat hadton lokal nga gobyerno nga naghatag hira hin kaangayan nga ayuda para hadton mga naapektuhan, samtang nagpapadayon iton panawagan hiton bug-os nga mga molupyo hiton Dolores nga magin mabinantayanon ngan pirmi maghirot para makalikay hiton sunog. Ngan samtang ha lain naman nga balita, PNP nakakuha hin mga armas tikang ha CTG ha Northern Samar. Napudngan han Philippine National Police ha ilarom hiton pamuno ni PNP Chief Police General Jose Melencio Nartatez Jr. in usa nga dako nga karahasan tikang hadton mga rebelde ha Barangay Nipa, Palapag, Northern Samar. Dida hadton gindumara nga counter insurgency operation hadton mga alas 3 han aga han Marso 15, tubtob ngada han ala 1 han kulop han Marso 16. Nagsumpayan adton pwersa han PNP Special Action Force, Regional Intelligence Unit, ngan han Philippine Army para ma-recover adton usa nga M16 rifle, usa nga 9 millimeter KG9 pistol, ngan upat nga anti-personnel mine o mga bomba, mga magazine, ngan damo nga bala. Malangpuson adton operasyon tungod hadton impormasyon tikang hin usa nga miyembro mismo hadton CTG nga ada ha PSR list nga binalik ha piod hiton gobyerno. Adton ngatanan nga na-recover nga mga gamit in aada na ha kustodiya hiton kapulisan para hadton nagpapadayon nga dokumentasyon. Iginpahamtang han PNP nga ini nga operasyon in dako nga parte han Enhanced Managing Police Operation ha ilarom hiton PNP Focused Agenda, usa nga estratehiya basi magin mas epektibo ngan mabinantayanon adton serbisyo han pulis ha komunidad. Siring ni PNP Chief Nartatez, nagpakita hin kusog ngan husto nga aksyon adton mga kapulisan nga nagpapamatuod nga adton anuman nga hulga hiton komunidad in pwede mapudngan pinaagi hiton kooperasyon. Ha padayon nga kampanya hiton PNP kontra hiton mga rebelde, ha direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., iginpapatapod hiton ahensya ha publiko nga an usa nga bagong PNP para sa bagong Pilipinas in usa nga madagmit nga serbisyo, tangkod ngan inaabat. Samtang ha balita nasyonal naman, nagpapadayon yana adton distribution han tag 5,000 pesos nga cash relief assistance hadton mga miyembro hiton Tricycle Operators and Drivers Association kon TODA ha Marikina Convention Center. Aada hin 2,000 nga miyembro han TODA hiton syudad adton ginlalauman nga makakakarawat hin ayuda tikang hiton gobyerno yana nga adlaw. Mga kasangkayan, magpabilin nga naka-tune in ha DYES para han bag-o nga mga balita. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Biliza, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong